está la trompeta, se oye como una trompeta. Uy, es muy largo. Hace rato me dijiste tú que un auto, un camión, que se oía así, pero no, es mucho, mucho ruido. Uy, al fondo, uy. Es un sonido que viene de allá afuera, de allá arriba. Uy, por todos lados lo encuentras. Uy, un barco no puede ser. Con razón cuando me dijiste lo de que era un... Uy, ahí está, un auto, no, un camión me dijiste, ¿no? Que dije, ay, pues ya pasó. Uy, otra vez y más fuerte. Uy, está muy largo ese sonido. Mejor nos estamos equivocando, es alguien que lo está haciendo. O estén moviendo un mueble.